Wel, mae Pencampwriaeth cynta'r dydd wedi cyrraedd. Dylan a Dion Hughes. I ni'n edrych ymlaen o tôn yn fawr iawn boes yn ni, achos i ni wedi cael gledd y bore yma fo'r heffrod cyfandirol yn nosbarthiadau'r bîff ifanc. A mae'r beirniad ar hyn o bryd nawr yn chwilio am y Pencampwriaeth, yn dweud. Pencampwriaeth yr heffrod ifanc cyfandirol. A boes bach, mae'n ag e waith ar ei ddwylo nawr, Dion, yn dos? O, mae gen o waith. A mae jyst, fel ni'n dweud gynt, ydych chi'n sbiad ar y line-up fyma. Mae di mynd am yr un teip drwyddo fo i gyd, sef platiau, sgwar a bob un yn gywir. Mae gen o job ar ei ddilo hwn. A mae wedi gwneud gwaith da drwy'r bore war y teg iddo fe. A'r Pencampwriaeth cyntaf fel ydys i nawr i'r heffrod ifanc yma. Achos mae rhain i gyd wedi ennill i is-ddosbarth, wedi ennill i dosbarthiadau unigol. Maen nhw'n dod fewn nawr i ni chwilio am yr heifer ore. Wedyn mi bydd y bystych yn dod o'n blaenau ni. Ac yna fyddwn ni'n chwilio am Pencampwr y bîff ifanc. Ond nôl at y Pencampwriaeth yma. Ac at yr heifer gyntaf sydd o'n blaenau ni, rhif 2-1. Clara Girl yw hon. Luke Bowen sydd wrthi'n tywys. Fe oedd yn beirniadu llynedd yn dyfedlan? Ie, fo oedd yn beirniadu llynedd, ie. Mae hwn wedi troi allan stwff ffantastig dros y blynyddoedd. A mae'r line-up fan hyn, mae o'n ffantastig yn dydi. Mae o wedi sticio i'w deip ac anhygoel ei gwir. A mae Luke war y teg. Mae'n dangos yr anifel yn ardderchog yn dweud, Dion. Yndi, mae o'n hen law i'r gwaith yn dydi. Na, gwych iawn ei gwir. Unrhyw beth wedi dal eich llygad chi, oes, yn y Pencampwriaeth fach yma? Wel, i mi, mae 240 i penny. Heffer penny, ie. Heffer dda iawn, a mae yn agos rhwngth o fo a Bowen, i ddweud gwir. Oeddech chi'n gytun te, Dylan? Honna wedi dal eich llygad chi hefyd? 2-4 yr un goch yma fan hyn? Yndi, mae yn heffer dda, a dwi'n siŵr... Ie, mae'n gyd yn heffrod ffantastig. Odi, mae wedi tynnu i fewn i'r safle cyntaf. Ew, i chi'n deall eich stwff, boes. A rai gweud. Neu wedi tynnu... Na? Yn ail mai. Yn ail? Dynodd e 2-1 fyny yn slick iawn fyna. Sef teulu'r Jones a Treacle. Oedd hon yn ffefryn efo chi'n gynharach. Yn dod Dylan fydd 2-1 yma? Oedd hi'n... Mae'n gywir yn dweud yn lan, de. Ac mae'r wbeth di fel un ar y sodus yma, mae o'n dynnu allan dydi. Ac o'n i'n deud, pan weles i hon yn gyntaf, o'n wbeth cywir a glan, de. Wedi troi allan yn ffantastig, dydi. A hon sydd wedi dod i'r brig ar y pwynt yma nawr, a dwi'n mynd gweld y newid rhagor, achos wrth gwrs mae wedi cael ei ddwylo, arnyn nhw i gyd eisoes, mae wedi gweld nhw'n barod yn dwe. Yndi, mae o. Gwyn i weld dwi'n fydd chydig bach o fesur eto. Felly, Penny sydd yn ail ar hyn o bryd. A teulu'r Joneses. A Treacle sydd yn y safle cyntaf. Un cyffyrddiad ola i wneud y siŵr o'i benderfyniad. Ond dwi'n meddwl mai fel hyn fydd hi. Gymaint o heffrod yn cystadlu yma yn y ffair ei eleni. Nid ar chwarae bach, mae rhywun yn dod i'r brig yn y dosbarth yma, fe? Na, ge. Wel, fel mae'n edrych, un o'n ni wrth yn boddau mynd unrhyw un o hyn adref bysyn i ddangos flwyddyn nesaf. Maen nhw'n werth i gweld yn un o diolch? Di, mae'n glod i bob un o'n o'n gwir. Diolch yn waith hawdd o gwbl. Na. Dim diwrnod o diolch, mae o'n fisoedd o waith baratoi, i ddweud gwir. Hollti blew mae e yn dyfe ar y pwynt yma nawr, achos does na'm lot rhwng unrhyw un ohonyn nhw, nag oes Dylan? Na. Mae nhw'n ffantastig o line-up yna i. Ond mae'n agos iawn dy siŵr rhwng fel mae'n sefyll rwan. Ni'n gweld yna pa mor gywir yw un di ni. A'n cadw i ffen fyny. A dyma fydd y drefn ola, dwi'n meddwl. Un sgwrs ydyn efo'r steward. Dwi ddim yn meddwl bydd na newid munud ola fan hyn rhagor. A pawb wedi gwneud i gorau glas, wedi rhoi bob dim fewn i'r cystadlu bore yma, mwyn cyrraedd y brig. Mae'n mynd o gwmpas unwaith eto. Dwi ddim yn hollol siŵr
Mae e'n nôl at yr heifer yma, boes. Heifer penny. Dyn nôl ati. Heifer dda iawn i ddigwydd. Does e ddim byd i wahaniaethu nhw. Ond na, does nam newid i fod. Fel na fydd hi llonggwarchiadau mawr iawn i teulu'r Joneses. Wedi mynd â hi y Pencampwriaeth yr heffrod ifanc. A trigl wedi dod i'r bryd. Llonggwarchiadau mawr iawn iddo fe. Heifer werth i'w gweld, boes. O, ffantastig ni, mae'n mynd lan, a mae di throi allan yn bendigedig yndi. Bydd hon yn beryg yn y bryd Pencampwriaeth hefyd, dwi'n ame falle. Mi fydd, mae'n heifer sy'n mynd yn dynnu blaen. Mae'n bwysau da iawn. A mynd i ddod yma erbyn blwyddyn nesaf, ti'n gwybod beth? Yn union. A ferchog. Diolch yn fawr iawn i chi'ch dau am eich cwmni. Mae'n di bod yn bleser sgwrsio fo chi a clywed a gwrando ar eich arbenigedd chi. Felly diolch yn fawr iawn i chi am eich sylwadau. A dyna ni, Pencampwr, neu Pencampwriaeth dylen ni weid yr heffrod ifanc. Thank you.